Hai, kesenangan salam sejahtera. Bertemu kembali di dalam video tutorial yang ketiga, ya, dalam PBL versi PKP PDPR, pengajaran dan pembelajaran di rumah. Untuk bahagian yang ketiga ini, kita akan berfokus kepada template perancangan PBL dalam proses pembelajaran dan info-info yang berkaitan. Oke? Oke, kita ulang kaji dahulu dalam proses pembelajaran dan info yang berkaitan. Yaitu yang pertama kita kena ingat ialah fasa-fasa dalam proses pembelajaran ini sangat bergantung kepada perspektif guru, yaitu kita sendirilah, kita yang merancang untuk murid kan. Jadi yang penting sepanjang 3 fasa tersebut murid akan dapat jawab dan ikut soalan kurikulum yang telah dibina lah, itu yang paling penting, oke? Sebab kalau mereka dapat jawab dan dapat mengikuti setiap soalan yang kita telah bina, maksudnya mereka tidak masalah untuk melaksanakan tugasan tersebut. Dalam arti kata yang lain, dapat menguasai pengetahuan dan kemahiran yang kita hasratkan lah, oke? Secara berperingkat. Dan yang kedua adalah keseluruhan proyek murid adalah untuk menjawab soalan kurikulum. So kita kena ingat balik. Walaupun PBL ini adalah dalam berbentuk proyek, tapi sebenarnya intipati bagi proyek itu adalah murid dapat menjawab semua soalan kurikulum. Sebab soalan kurikulum itu adalah konten, knowledge ataupun pengetahuan dan kemahiran yang kita mau mereka kuasai. Oke? Oke, baiklah. Apa perkara yang perlu diterapkan dalam konteks ini? Jadi kalau kita nak tahu lebih lanjut, kita mulakan langkah yang ketiga, yaitu pengisian berkaitan proses pembelajaran dan info yang berkaitan. Oke, baiklah. Proses pembelajaran ini terbagi kepada 3 fasa utama, yaitu perancangan, pelaksanaan, dan penilaian. Oke, dan setiap ini mempunyai dia punya kriteria tersendirilah. Contohnya dalam fasa perancangan ini kita akan nyatakan apakah langkah yang dibuat oleh guru atau murid sebelum proyek dilaksanakan. Oke? Nah, lebih kepada fasa persediaan lah nih, merancangkan perancangan lebih kepada persediaan sebelum pelaksanaan. Contohnya, menerangkan tugasan kepada murid sehingga mereka pahamlah apa yang mereka buat, membuat pembagian kumpulan jika berkenaan, sebab dalam keadaan sekarang mungkin kumpulan ini hanya terhad kepada yang satu tinggal di satu rumah ataupun adik-beradik atau kembar, oke? Yang tinggal seorang diri atau anak tunggal itu terpaksa buat sendirilah, oke? Dengan bimbingan ibu bapak. Dan seterusnya perbincangan dengan murid tentang agihan tajuk atau apa-apa yang berkenaan lah, oke? Sehingga murid memahami apa sebenarnya yang mereka perlu buat di tahap perancangan ini. Dan seterusnya merancang jadwal kerja takwim bersama murid, oke? Yang membuat merancang dan membuat ini sebagai murid. Kita sebagai guru hanya sebagai facilitator, pembimbing ataupun penasihat jika kita mendapati jadwal kerja atau takwim yang dibuat oleh murid itu kurang sesuai, oke? So kita kena dalam proses PBL ini kita mengajar mereka membuat perancangan sendiri, oke? Itu adalah di antara konten knowledge yang tidak terdapat di dalam DSKP kan, tapi itulah antara kemahiran di luar DSKP yang kita perlu ajar mereka, yaitu membuat perancangan. Oke, dan seterusnya murid menyediakan bahan dan peralatan yang berkaitan. Jadi murid yang akan sediakan bahan dan peralatan yang berkaitan berdasarkan agihan tugas ataupun proyek yang mereka mau laksanakan. Oke, dalam konteks sekarang ini kita kena banyak berkomunikasi dengan murid dan ibu bapak lah, sebab ibu bapak yang akan memberi bimbingan kepada murid. Oke, dan seterusnya guru menyediakan rubrik pentaksiran. Jadi kita akan sebagai seorang guru kita akan sediakan rubrik pentaksiran di setiap fasa ini, oke? Dan setiap fasa ini mempunyai kita akan adakan rubrik pentaksiran secara berperingkat mengikut fasa. Alright, di dalam fasa pelaksanaan pula kita akan nyatakan langkah pelaksanaan yang boleh murid rujuk sebagai panduan melaksanakan proyek. Contohnya, murid mencari jawaban kepada soalan kurikulum melalui internet, buku teks, buku rujukan, majalah, temu bual dengan ibu bapa, dan lain-lain. Tapi di sini kan kita perlu ingatkan, kita beringatan mesra bahwa dalam keadaan sekarang ini, dalam fasa pelaksanaan kita perlu berhati-hati. Kita perlu patuhi SOP dan kita utamakan keselamatan dahulu. Sebab dalam keadaan pandemi COVID-19 ini kita lebih digalakkan untuk stay at home. Oke? Jadi
kajian melalui internet, buku teks, buku rujukan, majalah temu bual dengan ibu bapak ini lebih selamatlah berbanding dengan kaedah yang menyebabkan mereka berjalan ataupun ada kontak dengan orang lain. Dan seterusnya murid akan menghasilkan produk dengan menggunakan bahan dan peralatan yang berkaitan. Jadi mereka akan memulakan tugas setelah semua yang mereka sediakan itu, atau mereka sudah bersedia lah, untuk menjalankan ataupun membina artefak ataupun proyek tugasan mereka. Dan seterusnya di fase penilaian pula murid akan di sini pula dinyatakan proses penilaian yang dilaksanakan oleh murid dan guru selepas proses ataupun produk itu dijalankanlah. Contohnya, murid akan membuat pentaksiran kendiri dengan menilai hasil kerja mereka menggunakan senarai semak ataupun rubrik yang berkaitan. Jadi yang kedua, guru akan memberi maklum balas kepada hasil murid untuk ditambah baik. Maksudnya di sepanjang fase ini kita akan membuat bimbingan dan melihat kepada keperluan semasa murid lah. Kita akan melihat apa yang mereka perlukan dan memberi maklum balas kepada mereka. Supaya mereka melaksanakan proyek ini dengan lebih teratur dan tersusun lah. Selaras dengan tugas kita sebagai pembimbing dan juga penasihat. Ini adalah contoh bagi sampel template perancangan PBL Matematik tahun 6. Dan ini adalah contoh catatan lah, contoh catatan yang boleh kita bagi, dan contoh ini cuma panduan. Mungkin ada yang lebih baik. Dan ini sangat bergantung kepada keperluan kita sendiri. Contohnya di fase perancangan, murid memilih topik yang sesuai sebelum memulakan proyek. Murid berbincang dengan guru tentang kesesuaian topik yang dipilih. Murid mengumpul maklumat melalui pelbagai sumber internet dan media. Murid menyediakan takvim proyek dan membuat penilaian kendiri dengan merujuk rubrik yang diberikan oleh guru. Ini contoh, mungkin boleh tambah ataupun kuranglah, bergantung kepada keperluan guru-guru sendirilah. Seterusnya di fase pelaksanaan, di sini ada 3 contoh, yaitu murid mencari sumber jawaban daripada soalan kurikulum, melalui pelbagai sumber buku teks, internet, dan media. Murid memulakan proyek dengan mengumpulkan data mengikut topik, dan murid membuat pentaksiran kendiri melalui perwakilan data secara berkumpulan dan penambahbaikan model grafik perwakilan data. Dan semua ini sebenarnya bergantung kepada pengetahuan dan kemahiran yang kita hasratkan lah. Kalau banyak, mungkin ada banyak sedikit yang kita akan tambah di bagian catatan fase pelaksanaan ini. Di bagian fase penilaian pula, murid membuat pentaksiran kendiri dengan menilai hasil kerja mereka sendirilah dengan menggunakan instrumen pentaksiran. Jadi di sini juga guru akan memberi maklum balas kepada hasil kerja murid untuk ruang penambahbaikan dan juga persediaan untuk pembentangan proyek. Jadi ini semua adalah contoh panduan, dan contoh ini telah digunakan di lapangan sebenar dan kita boleh lihatlah. Dan bila kita merancang PBL kita nanti, itu bergantung kepada keperluan kita, apa yang kita mau capai di dalam PBL kita sendiri. Dan seterusnya di bagian ketiga ini juga kita akan lihat juga info-info yang berkaitan. Jadi ada beberapa info yang perlu kita nyatakan juga lah sebagai sokongan kepada pelaksanaan dan juga perancangan PBL kita agar lebih tersusun. Jadi berikut adalah panduan. Di bagian kaidah pentaksiran ini kita akan nyatakan kaidah pentaksiran yang dilaksanakan lah. Dan rujuk buku panduan PBD edisi yang kedua Desember 2019. Sebab di situ dinyatakan ada pelbagai kaidah pentaksiran yang kita boleh gunakan. Dan seterusnya instrumen pentaksiran yang digunakan ini juga ada di dalam buku panduan PBD edisi yang kedua. Di situ juga ada pelbagai instrumen pentaksiran yang kita boleh gunakan. Dan sebenarnya ini bergantung kepada perspektif guru sendiri, apa yang kita mau wujudkan instrumen pentaksiran, dan lebih baik kalau dirujuk dalam buku panduan lah, agar mematuhi pelaksanaan PBL dalam konteks PBD.
Oke, seterusnya bahan sumber yang digunakan ini ialah kita senaraikan bahan sumber yang digunakan oleh murid bermula daripada proses mencari jawaban kepada soalan kurikulum sehingga terhasilnya artefak atau produk lah. Oke, jadi apa-apalah bahan sumber yang digunakan akan disenaraikan. Oke, dan ini pun bergantung juga kepada apa bentuk apa tajuk ataupun tugasan yang telah dipilih oleh murid. Oke, artefak produk yang dihasilkan ialah kita nyatakan apakah nama artefak atau produk yang dihasilkan lah. Oke. Dan seterusnya, apakah pautan untuk artefak atau produk jika berkaitan. Jadi untuk musim sekarang ini memang tidak dapat dibentang secara bersemuka. Jadi kita galakkanlah mungkin dalam bentuk video, audio, laporan atau slide PowerPoint yang dihasilkan oleh murid. Jadi sekiranya hasil dalam bentuk soft copy, pautan kepada artefak atau produk tersebut dinyatakan di ruangan inilah. Contohnya murid itu dia membuat pembentangan secara video dan dia masukkan di dalam link YouTube, maka link dalam YouTube itu akan dikongsikan di dalam ruangan ini. Oke, seterusnya untuk presentation of learning, ini adalah pembentangan hasil pembelajaran atau poll. Kita nyatakanlah adakah secara pembentangan pameran ataupun apakah media yang telah digunakan secara bersemuka ataupun secara video pembentangan. Jadi kita akan berikan rumusan tentang poll yang berkaitan dengan pembelajaran dan penguasaan kemahiran murid melalui borang inilah. Oke, jadi poll ini adalah presentation of learning. Dia adalah rumusan keseluruhan tentang apakah yang telah dipelajari oleh murid dan apakah yang telah dicapai mereka. Oke. Oke, berikut dikongsikan sampel template perancangan PBL bagi matematik tahun 6. Jadi kita nampak di sini, kita lihat kepada kaidah pentaksiran yang digunakan, yaitu pentaksiran kendiri dengan bantuan ibu bapak dan ahli keluarga, ahli panel penilaian dilantik dengan menggunakan borang penilaian pembentangan hasil pembelajaran ataupun POL. Mungkin di sini boleh gunakan Google Meet ataupun menonton semula video pembentangan yang murid kongsikan melalui link tertentu lah. Okay? Dan instrumen pentaksiran yang digunakan ini biasanya kita gunakan senarai semak, lembaran pentaksiran kendiri, dan gambar-gambar activity project lah yang akan dikirim oleh murid melalui WhatsApp ataupun telepon ibu bapak mereka. Dan pembentangan dan pameran secara bersemuka ini mungkin boleh dilaksanakan selepas fasa PKBB lah, tapi untuk sementara ini kita akan gunakan pembentangan secara video. Oke, bahan sumber yang digunakan adalah buku teks dan media massa yang bersesuaian lah. Oke, mungkin di sini ada internet ataupun mana-mana bahagian-bahagian yang berkaitan. Oke, artefak produk yang dihasilkan adalah folio, model grafik pengurusan data, dan slide PowerPoint. Dalam konteks ini, guru ini menjangkakan ini adalah antara artefak yang akan dihasilkan oleh muridnya selepas tugasan selesai. Dan seterusnya pautan untuk artefak atau produk ini jika berkaitan biasanya kita akan minta dia punya link lah, oke? Link di dalam YouTube ataupun video, oke? Dan kalau ada ibu bapak yang keberatan untuk video anaknya dikongsikan, tidak apa, kita akan minta video yang dikirimkan melalui handphone sajalah atau WhatsApp saja, oke? Jadi murid akan membentang melalui video pembentangan ataupun sekarang ini kalau situasi ataupun keadaan talian kita baik sedikit, maka kita boleh gunakan Google Meet, oke? Seterusnya presentation of learning POL, yaitu pembentangan hasil pembelajaran. Ini adalah merupakan pentaksiran kendiri murid dengan bantuan ibu bapak dan ahli keluarga mereka dan ahli panel penilai dilantik menggunakan borang tertentulah kita panggil melalui borang poll ini ya, untuk pembentangan hasil pembelajaran murid tadi melalui video pembentangan tadi lah. Oke. Jadi ahli panel ini boleh berbincang melalui Google Meet ataupun kita menggunakan media yang sesuai. Oke. Oke, jadi peringatan mesra, bagi tujuan dokumentasi guru perlu memberi perhatian kepada perkara berikutlah. Pertama, contoh yang diberikan hanyalah sebagai panduan, oke, dan perlu diubah serta disesuaikan mengikut objektif pembelajaran yang ditentukan oleh guru. Jadi contoh-contoh yang saya gunakan dalam video tutorial ini hanyalah contoh dan panduan dan
mungkin betul untuk tajuk itu sajalah, untuk konteks guru itu, sebab dia sangat bergantung kepada apa tajuk atau topik yang kita pilih dan apa mata pelajaran yang kita cadang untuk laksanakan PBL kita. Dan yang kedua adalah setiap fasa perlu diperjelaskan untuk memudahkan panel penilai mengesan proses pelaksanaan proyek dan mendapat gambaran keseluruhan pembelajaran yang telah dilalui oleh murid. Oke, jadi fasa-fasa itu kalau boleh ada gambar lah sebagai bukti. Oke, ada 3 fasa itu. Kalau sukar untuk mendapat banyak gambar, bolehlah diwakili oleh gambar-gambar yang penting saja, oke, untuk menunjukkan evidence kepada pelaksanaan proyek yang telah dilaksanakan oleh murid. Oke, dan kita sudah di akhir rancangan, kita selesai untuk bagian ketiga. Jadi maksudnya Anda sudah berjaya dan tahniah karena telah mengikuti 3 video tutorial ini secara bersiri, dan saya percaya mungkin ada sedikit manfaat sudah yang telah diterima melalui perkongsian ini, dan saya berharap kita bersama-sama memartabatkan pelaksanaan PBL ini sebagai salah satu pendekatan yang paling sesuai dalam musim PKPB ini. Jadi sekian saja, jangan lupa mengikuti video-video seterusnya daripada channel Cukusobi, sebab dari semasa saya akan update video-video yang berkaitan terutamanya dalam pendidikan dan isu-isu pendidikan yang terkini. Jadi itu saja, we care, we share, kita bantu kita, dan ini merupakan coaching and mentoring bagi musim PDPR ini, direct to your home. Oke, itu saja, sekian saja. Maaf atas kekurangan. Sekian, berjumpa lagi. Bye.